зургаан зүйл: энхэ тайбан, элүүр мэндэ, хэрэг бүтэсэтэй. Үшөөшье нэгэ шухала һанал — сэрэгэй тусхай ябуулга мэнэ түргэн дүүрэжэ, хүбүүднай гэртээ бусаг. Сэдьхэлдээ иимэ бодол шэнгээһэн һүзэгтэд Бархан баабайдаа мүргэнэ. Бархан гээшэнь ехэ тэнгэри болоно ха юм, тэрэнь бурхан бэшэ, тэнгэри болоно. Тиихэдээ тэнгэридэ абарал түрүүлжэ болохогүй, тиигээд хадаа хүндэлхэ хэрэгтэй. Тиигээд Бархан баабай мүнөө гээд хүндэлжэ, хүн зон тахил юумэ үргэжэ, тиигээд Бархи толгоон соо ном соо хуу хэлээтэй. Заншалта болоһон Бархан уула тахилгын уншалга Ивалгын дасанай дэргэдэ һүүлэй хэдэн жэлдэ үнгэрнэ. Эндэ Баргажанай, Хурамхаанай аймагһаа гарбалтай һүзэгтэд сугларжа, түрэһэн тоонтынгоо шүтөөнтэй тахилгата тэнгэридээ мүргэдэг. Хүн зон тэрэ мүнгэтэй алтатай байха, үбшэ хабшанда хүртэхэгүй гээд лэ. Энэ мүнөө минии жэлнь орожо байна. Гал морин жэл орожо байна даа, тиигээд лэ. Жэл бүхэндэ иимэ ехэ хурал энэ Ивалгын дасанда болодог. Манай нютагай ламанар олоороо ерэжэ, гээд нютагаймнай зон булта ерэжэ, энэ ехэ хуралдаа, уншалгадаа һуужа, гээд лэ жэлээ ехэ мүргэжэ, досоошье сэбэрлэжэ, һанаа бодолоо сэбэрлэжэ. Үри хүүгэднай һайн байг лэ, түрөөд байһан зомнай хуу амалхан байдаг лэ. Энэ СВО гээшэ түргэн дүүрэг лэ даа гэжэ бурхадтаа мүргөөд лэ, иигээд лэ зальбаржал ябанабди. Һая болотор арад зон Бархан баабайнгаа ямар дүрэ шарайтайень мэдэхэгүй байгаа. Тиимэһээ ламсан дуганай бэлигтэй, уран гартай Булад лама түбэд номые шудалжа, дүрсын зураг бүтээһэн байна. Номынь болохоор түрүүн гээд тайшахан гээд байгаа һэн, Захар Хамнаев гээд. Тэрэ болохоор 19 зууны үедэ болоно. Когда, ну, Баргажан долина соо гээд шажан дэлгэрхэдэнь, тэрэ гээд номоо заказ яагаа һэн, захяалаа һэн юунһээ, түбэдһээ. Тиигээд заказ хээд, зурахалаараа би 3 жэл зурааб. Дунда үеэрнь хажуудай ажалнуудые хээд, тиигээд сүлөөтэй сагтаа энэ бурханаа зураад байдаг байгааб. 19-дэхи зуун жэлдэ Баргажан дайдада буддын шажанай дэлгэрхэ үедэ нютагай ажаһуугшад үндэр хада уулата үзэсхэлэн газартаа, Бархан баабай тэнгэридээ шүтэжэ эхилһэн түүхэтэй. Гэрэлма Жигдэлмеева, Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Буряад арадай бүхэ барилдаан хадаа хүнэй шурана дүрые, арга мэхэеэ харуулха гэһэн гуримтай байдаг. Буряадай гүрэнэй хүдөө ажахын академиин 95 жэлэй ойн баярта зорюулагдажа, «Залуушуулай барилдаан» гэһэн бүхэ барилдаанай наймал мүрысөөн үнгэрбэ. Эрхимэй нэрэ зэргын түлөө 2003 онһоо доошо түрэһэн 140 оюутад ба һурагшад барилдаба. Руководством Академии было принято решение о проведении ежегодного открытого первенства Бурятской сельхозакадемии именно по национальным видам спорта, а это бүхэ барилдаан. В нашей академии в настоящее время обучается 56 мастеров спорта России, три мастера спорта международного класса. Тус академи дүүргэһэн нэрэтэй солотой барилдаашад болохо Баатар Гармаев, Зоригто Цырендондопов хоёр өөһэдын тусхай шангуудые тогтооһон байна. Табан весовой категоридо гээд ехэ гоё, минии һанахада гоё барилдаа. Монгол хүбүүд ерээд барилдана, оюутангууд, Тува уласай оюутангууд, энэ манай буряад хүбүүд гээд сугтаа уулзажа гоё барилдаагаа харуулжа байна. Сэлэнгын аймагай Ноёхон һууринда барилдажа эхилһэн Эрдэм Балхоев энэ мүрысөөндэ түрүүшынхиеэ хүсэ шадалаа харуулба. Далан соо барилданаб. Мүнөө первый кругаа гарааб, Монголдо гарааб шэнэ. Алтарганаа шүүхэ һанаатай шэнэ. Технологиин факультедэй оюутан Аюр Нимаев энэ удаа мүрысөөнэй абарга болобо. Тэрээндэ хун сагаан хонин бэлэг барюулагдаа. «Залуушуулай барилдаан» гэһэн бүхэ барилдаанай наймал мүрысөөн хадаа дэлхэйн буряадуудай Алтарганын нааданда бэлэдхэл болобо гээшэ. Туяна Шултунова, Нима Раднаев, Буряад ТВ.